Phung kaham, tabukai phungni 5টা time ungkha, ke phungni time ang kam khainani phageta, ke tini kam khaimani nungnai, je nai tongnai bo nungnai, kam khaimani ang phunungnai, sini bagano no kam khayo, ke bagano, ke o lama ke yang mandai thangmani, mandai thango, ke yang tongo sini para tola bukhak amo ponor nagi sini para tola bukhak yang tongo yang modal duno ku aing rogo amo para mama pipa thor thangmani lama ke amo agi to clear tongmani or tong tu aing nuhu bai uta kheto je tabu ke nuhliya or abor kai bikha te robor kai nuhliya amo haingi thangata ke ang kasing paimani ke yang ti pai o lama ti pai to thasing wang da sato yak kam khania da wai ta ke phung ro go o hai ngi tung ta yang berawi rai ma ta ram ta ke ma the kanai ni ka lama khai mai không thằng nó khả năng đã biết đuổi tôi phải dễ bỏ cái thằng nha cái chỗ một cái tông nhá nó so bền với cái bỏ cái thằng thấy chưa nó còn đây à thằng bụi cái năng nó bớt thằng bụi trong tí nó lấy cái dầu ta tọt này rồi trong cái búp phăng nọ rồi, mana asuk mana kerthang belal asuk balugia kho bono rafai mana gengke aman bagai noram ta ratho to taisa gengke judi kethui baluk jak gengke rak kamu tai burak kamu tabung gengke odek rai pe bikya je phaye ramani umsungka ini umsungka je tak phai mani phai ramani ta ini ramani ke taisa ranai taisa o jagani no uko oro ni nahare raunai oro to gobang mase rajak dong ke bufang baidi 40 ta rajak dong abono tabung gangke rest khaima tong kha tamba ke gangke lengso ka bufang kaisa gotoma tongmani ge bufang motoro ang asu bufang gotorle bas balya ko mo asu bufang gotorang bas balya ko waspana gangke o je sakani abutang ayo hiligya go tolani gengke abo iko bahut toro omo tabo hasal ni bage sisikon hai nungna toro amo bahut gengke o mayo jetu gengke bo saimano na besak hilig ya omo hai ro gengke aro kam khai tu gan buma khao gan khana gengke ta interest sauta ke kam khai tu gan khana gengke mane jora bo parang thang taisa kuno lengya aram nango nomor phai to nomor ekdom sip ke nomor phai sa ke abo aje keni ke sar khajak abo ke romjak nai nei romani tabo romjak nai abo keni ke sar khajak oro romui ang tuiman uta hita ke bahut khana tago aram nang uta omo tong ke
tam cái tàu cái khi đâu biết phải cái ta giờ cầm khánh này khai biết kia cái mai rồi bỏ cái là tác thăng cái